Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belajar tingkatan 1 seakan kita hari ini akan belajar tentang matematik. Tajuknya adalah sudut dan garis. Oke. Tajuknya adalah sudut dan garis. Tajuk ini simple sebetulnya, tidak ada yang sulit. Mudah-mudahan mudah untuk dipahami. Tetapi sebelum memulakan pelajaran, kalian kena menyediakan, yang pertama adalah pembaris, yang kedua adalah jangka sudut. Oke, saya sudah beritahu dalam grup tadi, setiap orang menyediakan pembaris dan jangka sudut. Oke, tanpa berlama-lama, mari kita memulakan dengan bersama membaca Al-Basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, yang pertama kita akan belajar tentang garis. Garis yang dimaksud di sini adalah garis lurus. Oke. Seumpama kita nak buat garis dengan panjang 3 cm. So dalam pembaris hampa tengok ada 0, 1, 2, 3, 4, 5. Ini dalam satuan cm. Oke. Manakala di sebelahnya, kalau kalian semua tengok di sebelahnya itu ada juga nombor 0, 1 yang mana lebih besar daripada di sisi sebelahnya. Ini adalah satuannya inci. Oke, satuannya inci. Manakala di sebelahnya ini satuannya adalah sentimeter. Oke, yang biasa kita gunakan. Oke. Sekarang kalau kita nak buat garis dengan panjang 3 cm. Macam mana kita nak buat? Oke, first time kita tengok dulu angka 0. Oke, atau 0 di sini sampai angka 3. So, kita buat titik di sini, kita buat titik di angka 3. So, garis yang kita buat tak boleh lebih daripada ini, manakala kita nak buat garis dengan panjang 3 cm. So, kita buat saja garis. Oke. Ini adalah garis dengan panjang 3 cm. Jadi, mulakan dari 0 ya, bukan mulakan dari 1. Contoh kalian nak buat 5 cm. Jangan start daripada sini, start daripada 0. Oke. Tarik terus sampai ke sini, sampai ke angka 5. Ini adalah garis dengan panjang 5 cm. Oke. Nah, ini garis simpel saja. Selanjutnya adalah sudut. Nah, sudut adalah hujung ataupun bucu yang terbentuk daripada dua garis. Contoh, saya buat satu garis di sini dengan panjang 3 cm. Oke. Kemudian saya buat garis lagi yang menemukan antara satu titik dengan titik lain. Oke. Saya akan buat lagi garis di sini dengan panjang yang sama 3 cm. Manakala ada dua, jika ada dua garis bertemu, maka titik pertemuannya itu akan membentuk sebuah sudut. Jadi titik pertemuan yaitu di sini, ini yang namanya sudut. Jadi sudut itu ada titik pertemuan antara dua garis, seperti itu. Oke. Nah, untuk mengukur sudut, kita menggunakan jangka sudut. Oke. Dalam jangka sudut kalian tengok ada 0, 10, 20, 30, 40. Nah, ini satuannya adalah derajat. Atau darjah. 0, 10, 20, 30, 40, 50 sampai 180. Nah, ada juga sudut 180 yaitu sudut lurus. Oke, kita belajar yang simpel saja. Semisal saya akan membuat
sudut dengan besar 40 derajat. Oke. Maka first time saya akan buat titik di 40. Kemudian saya akan buat juga titik di 0. Oke. Dan kita tentukan titik tengahnya, di mana titik tengahnya. Oke. Semisal titik tengahnya di sini. Oke. So dari titik tengah ini kita tentukan di mana titik 40, di mana titik kosong. Nah, ini saya sudah tepat ya. Sorry, tadi sepatutnya kena buat titik tengah dulu. Oke, kalau sudah tepat seperti ini, so kita kena buat 2 garis lurus dari sini ke sini. Lagi satu dari sini ke sini. Oke. Ini adalah sudut dengan ukuran 40 derajat. Oke, seperti itu. Bagaimana cara mengukurnya? Cara mengukurnya seperti ini. Lihat titik tengahnya. Oke, berjumpa 40 derajat seperti itu. Oke. Jadi itu perbedaan antara garis dengan sudut. Garis hanya satu saja, dan sudut adalah pertemuan antara 2 garis. Jadi titik pertemuannya ini yang dinamakan sudut, seperti itu. Dan besaran sudut boleh dikira dengan jangka sudut seperti ini. Ingat, manakala kalian mula start kosong dari sini, maka yang kalian gunakan adalah yang bagian luar. Sebab ini ada 2 bagian. Ada bagian luar, ada bagian dalam. Kalau bagian dalam start kosong mulai daripada sini. Oke, kalau bagian luar start kosongnya mulai daripada kebalikannya. Oke, yang merah mulai daripada sini, sedangkan yang hitam mulai daripada sini. Oke, simpelnya seperti itu. Oke, dalam sudut dan garis ada yang namanya kongruen. Oke, ada yang namanya kongruen. Apa itu kongruen? Kongruen adalah apabila garis atau sudut mempunyai ukuran yang sama. Oke. 2 buah garis dikatakan kongruen apabila mempunyai ukuran yang sama. Saya bagi contoh. Oke. Saya membuat satu garis dengan ukuran 3 cm dan saya membuat garis lain tetapi tidak selari dimanapun tempatnya dengan ukuran 3 cm juga. Manakala saya buat 2 garis, yang satu size dia 3 cm, yang lain pun 3 cm, maka 2 garis ini disebut kongruen. Oke. Tapi apabila saya buat satu garis dengan size 2 cm, lagi satu garis dengan size 4 cm, oke, ini 2 cm, ini 4 cm, maka 2 garis ini adalah tidak kongruen. Seperti itu, simple. Oke, jadi 2 garis dikatakan kongruen apabila mempunyai ukuran yang sama. Kalau yang satu 3 cm, yang lain 3 cm. Manakala tidak sama, yang satu 2 cm, yang lagi satu 4 cm, maka tidak dikatakan kongruen. Oke. Sudut pun sama. 2 sudut dikatakan kongruen manakala memiliki ukuran atau derajat yang sama. Contoh, saya akan bikin sudut 30 derajat. Oke, kita menggunakan ukuran yang dalam. Oke, untuk lebih simple. Oke, seperti ini. Kemudian saya buat satu sudut di sini. Panjang garis itu tidak semestinya pas sepanjang ini. Kalian nak buat pendek pun boleh.
Yang terpenting adalah harus sesuai dengan ukuran yang kita buat tadi. Ya. Ini adalah sudut 30 derajat. Oke. Kemudian saya buat sudut lain. Oke, saya buat sudut lain dengan size yang sama 30 derajat juga. Sini, satu sini. Oke. Sekarang saya sudah membuat dua sudut dengan ukuran yang sama. Manakala kedua sudut ini mempunyai ukuran yang sama, maka dikatakan kongruen. Bagaimana dengan panjang garisnya? Tak kisah. Yang terpenting adalah ukuran sudutnya, manakala sama, dikatakan kongruen. Oke. Tapi apabila saya buat satu sudut, oke, dengan ukuran 40 derajat seperti ini, oke, ini kita katakan sudut E, sudut B. Ini adalah sudut C yang mempunyai besar 40 derajat. Maka sudut B dan sudut C bukanlah sudut kongruen. Seperti itu. Simple. Oke. Jadi dua garis dikatakan kongruen manakala mempunyai panjang yang sama. Oke. Dua garis tidak dikatakan kongruen manakala mempunyai panjang yang berbeza. Dua sudut dikatakan kongruen manakala mempunyai ukuran sudut yang sama, tetapi dua sudut dikatakan tidak kongruen apabila mempunyai sudut yang berbeza. Nah, sekarang bagaimana kita menamakan sebuah garis? Oke. Sebuah garis boleh kita beri nama. Contoh, saya akan membuat garis simple saja macam ini. Oke. Kemudian kita letak huruf di satu hujung dan hujung yang lain. Misalkan di sini saya letak E dan saya letak B. Oke. Maka garis ini adalah disebut garis AB. Seperti itu. Ya. Misalkan saya buat lagi garis. Di sini saya letak abjad C dengan D. Oke. Abjad huruf itu suka-suka nak buat macam mana. Oke. C dengan D, maka ini disebut garis CD. Seperti itu. Nah, bagaimana dengan sudut? Oke. Nah, semisal kita gunakan sudut yang sudah ada saja. Oke. Di sini saya letak E pada satu hujung, hujung yang lain saya letak B, dan sini saya letak C. Maka nama daripada sudut E adalah sudut. Nah, biasanya sudut tidak ditulis sudut, akan tetapi ditulis seperti ini. Sudut ABC. Yang merupakan sudut kita letak di tengah. Oke. Jadi kalau kita namakan ABC, kita tak boleh tulis, ya ini contoh yang salah, sudut CAB. Nah, salah. Oke. Yang merupakan sudut kena diletak di tengah, yaitu ABC, ataupun kita boleh juga menamainya CBA. Seperti itu. Yang terpenting adalah sudutnya berada di tengah. Oke. Atau misalkan yang sudut C ini kita beri huruf PQR, contohnya PQR. Oke. Maka sudut C itu bernama sudut PQR, yang merupakan sudut kita letak di tengah. Oke. Ataupun kita boleh juga sebut sudut RQP. Ya, yang terpenting adalah sudut atau titik di mana sudut itu berada itu
huruf tengah. Oke, kita tak boleh sebut dia sebagai sudut QRP, salah. Oke, tak boleh. Ataupun kita tak boleh sebut dia sudut PRQ, nah, tak boleh juga. Oke, salah. Contoh yang salah. Jadi kalau kita buat satu sudut, ya, di satu ujung kita tulis P, yang di tengah atau di tempat sudut kita tulis Q, kemudian di ujung yang lain kita tulis R, maka ini namanya adalah sudut PQR. Seperti itu. Oke, itu saja pelajaran kali ini. Simple, saya harap mudah dipahami. Kalian cukup buat garis, kemudian pelajari lagi bagaimana cara mengukur sudut, bagaimana cara membuat sudut. Itu yang paling penting. Tengok video ini 1 kali, 2 kali, 3 kali kalau kamu tak paham. Ataupun kalau masih tak paham juga, kamu boleh tanya melalui WhatsApp di grup ataupun PM saya. Oke, itu saja. Nahtati bi qiraati kafaratil majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa nahtati bil hamdalillah, alhamdulillahirabbil alamin. Ma'an najah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.